249. Kha nganaimeise. Yarui kha nganaimeise. Oh, yarui kha nganaimeise. Mic masangthuda, mashangrok thu ji. Nganaimeise. 500. Kapta khuilan hi, lan mi fai ji hāngbana. All Laoshing Fellowship Organization wui Golden Jubilee Celebration hiwui. Chiwuivang, Varivara aja nana ithumli ngachonmi, leishimi kajiwui amathu, Varivara ithumli samphangngasakta, Golden Jubilee celebrate sāngasakta khalei saikora hiwuivang Varivara nali ningshiko. Varivara nana nganaorāmi, nana sokhami sangmida, somida, Varivara ithumli khayuiya mirin, rai rālala, ngahān mirin ringlala, nana khayuiya mirin samphangngasakta okthuida khalei saikora hiwuivang Varivara nali ningshi. Kala chimang maningla Varivara nana ithumli Khristawui lungli, khokha kasāwui lungli okthuingasakta khalei hiwuivang ningshiko. Laoshingwui mithun, Laoshingnao ithum saikorana Varivara, nana sokhami mirin mihaisālala, Varivara ithumna mikumo sāwuida khayon khamāng kachungkha leisālala, Varivara nana pheomilo. Kala Varivara nana ithumli khayuiya mirin ringrāngasak kahai thāda, aja Varivara philan khangkāda, Varivara hiwui azing hili khayāshida, Varivara nana ithumli sokhami samphang khangasakna, kala nana sokhami khamina, kala nana khayui mirin ringkhangasakna da phaningkhuingasaklaga, ringvāki kaji mirin, taida khalei mirin hila, Varivara khayuiya mirin, Khristawui lungli victorious Christian life ringkashap mirin hila nana ringngasakmilu da arui atam hitharan philan khangkā ngasoda, Varivara nali ningshi khami ngasoda, program hiwui vang kala loshing mithun saikorawui vang, Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Shungkahai lunggui hi lanmi luishit khavai, yaruina iva, Vision, nawui sangdena. Aruila lunggui hi lanmi luishit khavai, Khuiri Thaman Mission. All Loshing Fellowship Organization Golden Jubilee wui malung hi, Avāva Varivara, Naomayara Varivara, kala Manglā Kathara Varivarawui ming singda malung hi khalan. Ningshen, Chief Founder ALFO, Cultural Chief Guest, Brigadier Joyful Mokung, MM Commander, Mobile Brigade, Valedictory Chief Guest, MC Nguraisen, Co-founder ALFO, Resource Person, LK Thanmi, Associate Professor, Reverend Doctor Cyrus, Pastor, Happy Land Baptist Church, stone donated by Chief Founder's family. Shilāk haira, ojāli aruiva lanmi kahai lunggui kala khangkā kahai philā bia chili ithumna khayākashi eina, ringphālāk eina Jubilee hi mayonkhuimisa, ara taida khalei program hi hall alungva singkhavai sāsa chieina yaruina hall vang Pokchaoranglaga Reverend Doctor Cyrus Konghenala apam, stage atungva kapami khavai request sādalei. Kala ayarli, hall ayarli zatda khalei yaruibingnala kashap eina tangda ayarli yaoyāhai masāla hall alungli zangmi khavai nathumli ngahotdalei. Ayarli zatda khalei yaruibing saikorali ara program hi haophok haora, chieina nathumna yaoyāhai masāla hall alungli zangmihaolu kaji hi pokhangaina. Rimeikapta arui ngathor sāki kaji service, program wui Katamnao Long, kakhaneli Loshing Sunday School, Scripture Reader Lashio MC Irene Ningshen, Tongri Village, Special Number South Loshing Katamnao Long. Laoshing kaho ram hili thānungmida ngathor ringkaphā eina, ringkaphā zingyat samphanglaga, hartarari eina akha eina akha samphangsakta, arui matailāk kahai nawui khokharum program hili zangkhangasak samkaphang hi Varivara hiwui vang ningshiya. Golden Jubilee samkaphang kaji hi Varivara ithum hili rākazipda khalei katonga hina samkaphangna. Masamphang khararla kachungkha leiya, kha ithumli hithāda samphang khangasak hiwui vangla Varivara nali masotmiya. Hi eina ngasoda arui ngathor ithumna nali khokharumwui program singkāra. Program li zangda khalei saikora mathālāk eina, kala nana sāngasak khangai thānmili, kala program li kazangbingli nana ningmi kahai chi horzak tazak eina sāshap khavai nana ngasokhami nawui Manglā Kathara chi mahānngasak hailu, athumli leimichinglu kaji hi Varivara nali kapona. Avāva, Naomayara kala Manglā Katharawui ming singda seihā kasā hi khuisangmilākra kaji shitkasang kachihān leida kapo Proho kakhuisangmilu. Amen. Ningshilāk haira, hako. Hey! Ekhui khalo khukhese! Pāng kaikha makhangthura, kaikha. Ni de kya, ti, jis de bele, amnini le. Amnini le ti asha do. Khukhe ise. Khukhese, ise, ya de. Za ye, lao bon he. Mi hi ma se, ise, khukhese, ise se. Makole pu, ekhui khang de lo. Aru po. Ngathuwa saikho ri phriya thāde. Ngalo arune. Handa arune. Arulu sumba get together. Kazip to. Tangkhul lo mlo la ya pe langlo haine. Tangkhul lo da amlo no. Mara ke da ave sue lo hi. Chuchu kudo mana khi kudo ngalo permission tu lo. Dele kathen je po po lo permission do tu lo. Mara ke do ane lo mlo de. Mara ke do Tangkhul lo le do zong de. Mara ke do madalo le zong de. Chu kudo hi manat le, mlo khi ngane lo do permission tu lo, ene ze, tile ar le, an lo mlo lo ne. Zi phi ka chang ran je me di. Tile, aso ne hi. Khukhese, ze ise, mi hi ma se, ise. Aba po khi khang lo, bek le. Hapo se. Khukhese mi ti ne, atam, zingkum atam kasāngkha, zanglaga, machuk rākahai. Rida, 2014 li, iram, anaran lusran do, Alpha gathering do, decision di chang, Laoshing mayarnao kachon zaho. Zizi search committee ne, pheiwei, pheiwei, pheiwei le. Ahong kai mara hi, yarui ipupo kazipla akhi do. Approve li wai, committee ru ipupo ne, big thuk le. Hidi hi, yarui le staff pun de, zivin de, zivin de, lo la alave de lo, matam. Matam, dalo matam ne di. Time constraint halao le. Time constraint halao le. Committee level do lisong se le, lisong hoi. Hidi ga hi, kachon, Laoshing, mayarnao kachon hi, an emi hi. Pe ma ne ze. Chine, chine kya ne, chine, chine ze le. Alpha kachon zo se, alpha apse zo se. Ting. Hithāda kahi nga, ala huki molo, matam kado changrang de, ama, Laoshing mayarnao kachonna, committee member, kaja singling kiplo cho. Laoshing mayarnao kachon, kaja sing thikang ling kiplo, zo sāki. Hebe be hang ling kilo. O, i khuno be la, e khu phi sai ne lo. Aso, sida leng li be khe, ngane hang khe, aso ama Alpha kachon hi, hidi hi introduce li de, introduce kathei li no lo zo. Ama chief guest kathuiya lo zi, e phen da shi vi bizan de. Thile, ana tepe pa matan da vi bizan de, e po polo hidi a vi bizan shu hi. Ashu ngathuwa da ho pole, arui ngathor wena polo ka presentation hi matang limre. Ngathor, ngashun, ngazin, ngathor, ngashun, ngazin da vao jina, ayava inaugural service sāhaida, sorry, ayava welcome service sāhaida chiwui atam makakhuine. Chiwui vang eina, arui rilāk eina, ina hithāda nganing mamanda leilakha, ishi, search committee, Laoshing mayarnao kachon search committee wui eina ashi khipāna shokrala, ashi shoklaga explain kashok sāra, hine, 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 hine kajiwui katonga ashina khuishokmihaora, shokningla hāngmihaora. Shokmihaolu, committee member akhana. Ila nganingre. Thanmi, Mister Thanmi Soro, active sālāk kahaiya ishi iramnao akhana. Khoro sāngasāsida, khukhese! Ise! Mihivase! Suma. Phisi hi machut machutla, nganla pikha committee hi ko sānungwalila, kachina hi phiran pe, kachina dara bele. Thila chi machu machutla shenle. Phisi hi tile hi ashu sthā hi, alpha kachon le, shenshu se, la tho hi alpha kachon le, shenshu ne. Thāda chi, sā sample lā makha hi, chiwui sample kapihaida leibing chi, yekhaida leibing chiwui kakhalat mathang mathang hāngge. Ruku hina, ruku hi, ya? Ruku hina, ruku hi laoshin machut, machut akhana. Kala arui rāshungda leiching kaching ngachanwui phanit phanao sāda laa kasāli shikachinna akhana. Number 2, kaze. Kaze hiva, kaze hina laoshing, laoshingna raili malung kaping kachitheina. Changvei. Hiva hi. Changvei hina, changvei hi mayarnao raimi akhawui khulaina. Kala kachonli i kazang amik. Hiva hi, hiva hi. Cherkashi, chikashi hi amik hoye, chiwui kakhalatnava, kachonwui amik hina laoshinao ithum hi khokkha nganingchingda lei, nganingching kachi kachitheina. Mayo pashi, mayon pashi hi, hipa hi. Hina iram ngashan sariwui machutna. Then, apan kazik eina kahung. Hipa khala, hipa hi. Chieina kazik eina kahung hi, kachon apan kazik hina iram hi atam akhali tangkhamangli othuisai kachiwui kakhalat kachitheina, kala apan kahung hina rai sālaga ashee tāngarollaga othuisai kachi kachitheina. Then, rashim hiwui pa hi. Rashim hi, rashim paren kathum eina laoshinwui shang na. Then, ningshen, mokun, keishin hina ram ngaklaga khalei kachitheina. Then, lastly li, LOU, lo da sanghaida lei. China kachon amare, amare, amare yava rashimwui parenli sinā machu capital letter eina lo da kapida, LOU lo da kapida khalei china, kachonli laoshinwui kachonna kachina. Kala kachon hi alphawui Golden Jubilee atamli semkashona sinā machu eina kakapina. China, chieina azingli kachon rota soro kachon kapkasho pava. China, chieina lastly warning miki kaji hi, lastly semshola leili, LOU kapihaida lei hi, hi iramwui brothers eina, kati khang khang hi. Yava, ya, hi kapihaida lei hina, iram laoshinwui eina semkashona kaji hi, lo da kapi, LOU kapihaida lei hi, china, chieina mibingna, kalikha semshola, semphālala, lo hi mazangakha chi iramwui eina likhuina jira. Chang, chieina hi kasemda semshola LOU hi samphangra kaji hi, hi iramwui khilane. Ningshi. Ningshi. Pāng phemi sārse. LOU. LOU, lo, laoshing ji short eina lo jikahaina. Hi khila sāra, Tangkhul Shanao Longli khuikalaga approve sākhavai khuira, Tangkhul as a whole nala recognize sāmikhavai, kakhaneli LOU jida khalei hi, hi zanglaga kachon hi GI tag khuira, chi maningakha mina singthuihaoki kajina, mina ownership, claim sāthuihaoki kajina. Chiwui vang eina hi GI tag khuira kaji hi hāngkhangaina, ningshihaira hithāda singda leilaga hāngkhangai pava. Aja hithāda semshok kahaiya rug hiwui kapkashokpa hi, hiwui phaningkhuilaga semshokda khaleipa arui hili rākhanganing Thanmi Sorowui apreiva Rhoda Soro, a hi Imphalli pamda lei, chiva family pamthuiya chida. Masāpaimada makakāna alila azak, zakmai chitheинgailāk kajina. Kha a makāraothura thālala, yarui Laoshingnao katongana Rhoda vangla akha chi pāngphemihaosina. Ningshihaira, hithāda sāda, ishi Alpha wui kachon hi, hili inaugurate sāra, Sinā zingkumli, haokaphokna, Sinā zingkumli kachon hi ngavaimiki kajina. Chiwui vang eina, aja rilāk eina ina katongali maningsālala, hili kachon ngavaimi khavai akha khani leida lei, chiwui vang eina, kachon hi mangavaimiranglakha ishiwui Alpha wui president mangāvak shokmiranu, ana hand over, anala, thāda handshake sākhuimiranu kaji pokhangaina. Ishiwui khayāshi khangayi, inaugural Jubilee wui inaugural program hiwui chief guest, Mister Thama Ningshen, mangāvak kashokmiranu. Chieina ngasoda mayarnao sāhaida, Laoshingva rai sāhai chomo, kazei akha ngasoda ithum present sākhangaina. Yes. Mayar shoklai. Zang. Mayar shoklai. Akha khuising le pai. Ningshihaira, kakhaneli, ithumwui leishi khamataiya, ithumwui Alpha wui advisor, LK Thanmi Mokung, Associate Professor, alila, aja Jubilee wui speaker sāmida ungzangda khalei. Kala the longest serving advisor sāhaida alila, kachon akha ngavaimingaiya, ojāna hiva akha singshokmilu. Ngavaimi, viblu kakhala akha thāda ke, wei. Viblu, ashu bo. Ngavaimilu, zahi viblu zane. Amele. For your kind information. Kachang sudo, kachang sudo, ishiwui leishi khamataiya, Happy Land wui pastor, aja Alpha wui Golden Jubilee hili, ithumwui vang mahailāk eina, hikathā ojā nganing kasā, Varivarālila ningshi, kala Alpha katongawui, member katongawui, ningkashi ringkaphā sāda, Reverend Doctor Cyrus Konghei, apam ma hishong khashong nganingmilu. Ithum ningkashi panglan sāmingaiya. Ithumwui presentation atam hi hina ngachang sāhaora, ngashunli continue sāluira, saikorali ningshi. Ningshire, arui ithumna program hi mathang mathang zatda luishitse. Khare sāda choreography li Happy Land katamnao longna tamkhuimiranu kala kakhane sāda Laoshing Sunday School na tamkhuira. Chiwui chichangli scripture reader Lashio MC Irene Ningshen Tongri Village na Varewui kathara tui pāmira. Kala chili ngasoda special number hi South Laoshing katamnao long, kala kupchamhailaga speaker, ajawui speaker khuira LK Thanmi Mokungna atam hi maron maronda rākhuimi manranu. Aringthor ithumna Vare tui pāngarumsa, tuipamna Khare Samuel kapi kasang 7 tuizā 7 wui eina haophoklaga 12 eina tangda. Chitharan Israelwui mibing Mizpahli kazipda lei kaji kashā eina Philistinewui wungnaobingna ngasungkhavai kai. Kala Israelwui mibingna chi kashā eina athum Philistinenaobingli ngacheehaowa. Kaja Israelwui mibingna Samuelli hānga, Philistinenaobingwui eina kanmikhavai ithum Vare Proholi seihā kasā mathāhailākalu. Chieina Samuelna ana khamanga yaonao akha khuilaga Proholi tongda rikta kachikat, rikta, rikkatā, rikkatā chikat chikatta. Kala Samuelna Israelwui vang Proholi ngakaomi. Kala Prohona ngahānkāmi. Samuelna rikkatā kachikat phuda leilakha Philistinenaobingna rai ngararkhavai rānganai mamān haowa. Kha chithang Prohona kazingram eina Philistinenaobingli kapanga akhon akha khangangtāda athumli pungapā ngasak haowa, kala Israelnaobingwui eina yamhaowa. Chieina Israelwui mibingna Mizpah eina Philistinebingli Beth-gar eina tangda kharomvai, kala athum kachungkhali sāthatta. Chiwui thili Samuelna ngalung akha khuida Mizpah eina Jeshanahwui ngachaili shunna. Kala chiwui aming Ebenezer phokmi, kaja hi eina tangda Prohona ithumli ngachonmi kajina. Khare Samuel kapi kasang 7, tuizā 7 eina phoklaga 12 eina tangda. Amen. Ningshilāk haira Vare tui pāmikahai kala choreography na sāchitheikahai nathum saikorali Varena somiranu. Ara ithumna special number hi matāchaoranglaga short speech hi chief guest wui eina khuira kala ana kakup ngashida South Loshing Katamnao Longna special number chi atam khuimiranu kala speaker hithāda mathang mathang zattākhavai sālise. Yāmmeilo. Yāmmeisei. Latluida rāzangkahai katongkha Loshingwui mithun, nada rāzangkahai hall hili rāzangkahai katongkhali iwui salam hāngchiphun luishitda lei. Program ngacheihaokida iva atam miluiki jiakha dala phaningvāngaide. Kha katong hi Varewui khangarānna da phaninglaga i accept sāya. Kala aja khayāshi khangayi Alpha wui president, secretary, kala our colleagues bing, kala khayāshi khangayi ajawui cultural chief guest sāmiki leida khalei Brigadier Joyful Mokung, valedictory wui chief guest Ngaraisan, MC Ngaraisan, kala ram hiwui awunga amei kharar amei nganaoyo Ningshen, kala aming eina mahāngsālala Happyland wui awunga, South Loshing wui awunga, kala Tangkhuiwui awunga, kala rāzangkahai yaokahoma katongkha, kala rāzangkahai khararnao san, wui eina phokta national tāshungda katongkhali iwui salam, iwui Jubilee wui greetings hāngchiphunda lei. I nganuilākva machithura. Thālala iwui vangva burden kahak lei. Kala mataimeida iwui vangva kharitla ritpapamei. Loshing mithun katongkhawui kum 50 kakashungwui nitrei hili, ili chief guest sangmilaga, hiwui legacy hiwui part akha ngasākhavai da chief guest sangmilaga, flag kala monument unveil kasā hili program sangmida khalei vang, Vareli masot khami eina ngasoda yarui katongkhali ningshiko kajila phongshokda lei. Iva ngazanhaokida khaleila khikha maleimana, khikhala masāthungmana, chithāhaokida iva iwui part einava iya ramli khikha present masāmimako, iya khikhala makhuirāmako. Kha thāda khararchan pheingarumlaga khararnaobingna haimikahai legacy chi mayonkhavai da iva rākhanganinglākmana. Aja iramli khi leido da machutkharā atam tharanva, thuikahai atamli ina khararnaobingwui khararchan eina samkaphang, Awo Putapro chi, Maharaj Chandrakirti, sorry, Maharaj Chandrakirti, Awui atamli British eina battle sāngarok haowuida yamkhangkathum atam tharan iramli, iramna shelter milaga, awui raimi shākhani lāngda, ana kachāng khani nganaomi da hānga, ina kasā eina phaningunglaga iram hi, iram history hi khi do thākha, mili hospitality khamathā leidalei ko, kashāng kharei leidalei ko, kala bravery, malung kazan, athang Alpha wui kachonlila zangpapamhaira chili represent sāmidalei. Ina phaninglaga Zingshot Sports jiakha, matailāk eina iramli kathei akha khi do, panga da ya. Consecutively matanglākla kathumshi tug of war, thingri khangkhunli khuikahaida, iramli panga da ngacheeda khalei kapai maningmana katongana ya. Iram pashina sāngnaolaga, thingri khangkhun atam tharanli opponent pashili, nathum apheili tyre kangkhong panla, ngahāndalei de. Makhun mamanlaga khangahānna chi. Ina phaninglaga atam kasāngkha, thāda kaphaning akhana khikhala jiakha, iramli cho, iramli resources khi leikhala da khamachuk atam tharanva, iram hi ngashanlila shānglākdalei. Aja kula mahailāk eina Tangkhulli guru mati khaleili, ishili guru akha zangdalei. Kasom matāda vanaowui aming, haola jilala iramwui eina aming chi, iramwui eina kachungkha khuilaga shichinda lei. Iramwui resources khi malei do, chi atam chitharan. Kashāng khaleila leisai, malung kazanla leisai, ngashan shānglāk eina leisai, ngashanwui aman kasak hi, i kachiwui eina rākhala kaji theingasaka. Kathemthangmeilāk kahai, themthangmeilāk kahai intellectuals bingna hāngkahai lei. If you don't know where you come from, you'll never know where you are going. Na kachiwui eina rākhala kaji matheikha, na kali vārakhala kaji matheimana da hānga. Aja, thāma Ningshen iva ngazanlāka, iva khikha phungrākhami maleimana kha thāda, ina rāzanghai ngasotnao, kala rāzanghai khararnao, katongkhali thāda iwui kharitda tui hāngsa jiakhava, experience la katongna leimeiserra, mirinwui kashim kakhā khangayamla khararnaobingna theimeisera, kala manglārinli kathuk, manglārinli rarlāk eina zatda khalei chili ili rarmeiserra, kum chilala ili rarmeiserra. Ina phaninglaga i speech mikhavai atam, khami atam tharan i khi misi do da kaphaningna. 3 John wui 4 li hāngkahai lei. "I have no greater joy than to hear that my children are walking in truth." Iwui naongarābing khamashungwui eina okthuida lei kaji pao shālaga chili lāngda ringphākhamei pao maleimana da hānga. Aja Laoshingwui mithun khu thumrā lāngda, khu thumrāli, papa nai sālala, Varivarāwui ningkachāng khamashung mirinli okthuida lei kho kaji paoli lāngda ringphākhamei pao maleimara kho. Khamashung Varivarāwui ningkachāngli okthuida lei kaji kakhalatva integrity leilāk eina, faithful sālāk eina, kala Varivarāwui kahāng nganāda, Varivarāwui ningkachāngli faithful sālāk eina okathui chili, Varivarāwui sokhami lei. Varivarāna ringkaphā chi chili khaleina da hāngkhangaina. Manglārinli rarlāk kahai spiritual teacher akha D.L. Moody da American evangelist na hāngkahai lei. "In God's garden, even a broken tree, broken branch can bear fruit," da. Varivarāwui yamkui lungliva ngazanmeikap kaji thingphang tekhaiva chinala athei matheishapa da hānga. Chieina iramnaobing, leishiya iramnaobing, kali kali pamlala, kali kali zatlala, Varivarāwui ningkachāng khamashung chili okthuiakha Varivarāwui ringkaphā chili khaleina. Chithākha na i sokhami mirin okthuida lei kho kajiva hi phaningkhui ngasakngaiya. Chieina thāda Laoshingwui preacher akhana da phaninglaga, Tangkhuili pamsālala, Happyland li pamsālala, Lamlaili pamsālala, i Laoshingwui preacher akha jiakha, Varivarāwui ningkachāng, Varivarāwui teomeitei khavai, phongshok khavai mi akhana da phaninglaga okthuisersa kajiva ila hāngchiphunda lei. Alpha malingmeiranu, Alpha khokkha sāmeiranu, atamna mayākha ara kum hanshini 75 vāhaora, shākha vāhaora, ithum chilila ringphālāk eina ngarumluishitsa, khararnaobing okpaimeiranu, kali kali zatlala, kachichāwui plan sāda khalei katongkha ungkashung vākashung sāranu, ithum ringphālāk eina samphangluishitsa, iva ngazanlāka, khikha makhuiphungmana thālala, shimkhurna seihā sāsanglaga, chithinao Alpha li mingaida lei, envelope hi president na kharā khuimiranu. Ningshire katongkhali, kazip hi ringphāmeiranu. Good morning, Alpha. South Laoshing Katamnao Longli special number sanghai kasāne. Ishi mi mangcham khararwui vang eina special number chi longwui eina va makarar ture chikha, ithum rākazang hiwui eina ina represent sākahaine. Laa hi i Manipuri gospel song sāra. Achon thang kaora chi ngayāshong chi. Ishi pai ning yāshong chikla kathao sikla da. Laa kakapangli ishi pana kapangkhui khami laane. Chieina ithum katonga sāngarumse. Nicodemusna nongma Jishuda hāngki, alungpam karam taona phangani. Jishuna shingma manonda hāngki, nang Ningshilāk haira, special number sāmili. Arui achiwui inaugural, hina soda inaugural chief guest sāmikahai Khuiru Thama Ningshen kala awui shimkhurna ithum saikorali ningtonglāk eina rupees 30,000 hi Alpha wui vang mihaida lei, chiwui vang eina ithum saikorana ningkashi kala ringkaphāwui pāng panglāk eina akshi kaphengrumsa. Ara achiwui speaker Khuiru LK Thanmi Mokhongna atam hi rākhuimihaoranu. Vareli pangshap posa. Varivarā nawui tui iwui shimlui katna, kala iwui wuklungli ringkaphāna pemtinghai. Ina khaksui leilakha, ringda leilakha, Varivarā nali masotmiga. Aruingthor pung hili rao khangazan ilila atam khamathā shokmi chiwui vang Varivarā nali ningshiya. I morei kaphunga mina, khangazanna mina. Varivarā nawui pangshap china rāchipuimilu. Iwui malek khamor saikorana tharmathengmilu, wuklung tharmathengmilu. Matui kashok tui saikora Varivarā nawui pangshap leilāk kahaiya tui ngasāda, Alpha member kachivali sokhamiwui atam khangasā ngasakmilu. Saikora hi Jishu Khrista nawui ming singda pangshap kapona. Amen. Alpha wui President, kala ali otsakbing, achiwui masotwo sāmida khalei, kala sāki kachi masotwo, ram ngalei khamungabing awunga mati leida lei, kala leikashiya yao kahomabing, kala ithumna leishilāk kahaiya Alpha hiwui yorlabing, apam ngateiteida rāzangda khaleibing, kala Alpha wui ruichumnao nathum saikorali aruingathor iwui ringkaphā, iwui shimkhurwui ringkaphā nathum saikorali rimeikapta salam mida lei. Aruingathor ringphālāk kahaiya atam hili, ilila Alpha hiwui khararnao akha sā, advisor akhala sā, da tukhur akha khani matuimilu kaji hi ishi Alpha wui committee na rākahāng chiwui vang kachungkha ningshiya. Iwui sākathei vang maningmana, kha khararnao akha sāda khayākashi khamina. Chiwui vang ina mataimida nathumli ningshiluishitta lei. Aruingathor ithumna matuingarumki kachi tuipam chi naongalāvana tharzā eina ithumli pāshokmihaira. Chiwui vang ningkashi mida lei. Arui hili matuingarumki kachi tuipam chi hi eina tangda Prohona ithumli ngachonmihaira. Kayākha khamathā tui khala, Varivarāli khangashikwui, Varivarāli kachānwui, kala chiwui ningkhalumwui, masot khamiwui tuilāka. Ithumwui aja hāngda khalei hi background yangakha, Philistine naobing hina yangkashi, Israelnaobingli yangkashi atamna. Athumna khangarar hi, Israelnaobingna khangarar hi, athumwui yangkashiya Philistine naobingli khangararna. Atam chitharan awunga maleimana. Ithumwui ungva ungvā kala prophets, marān, athumbingna Israelnaobingli thānlaga chithāda okthui kasā atam. Kala Samuel hina kharing atam chili ungva ungvāwui khamung chiwui eina awunga pān, chikha Saul, David, hithāda kapangkakā, chiwui chikathāwui atam, khangachei khuikharā chiwui atamli leikasā, chikathā prophet akhana. Chieina aruithor hāngkahai, ningshimida khalei, Varivarāwui pangshap declaration sāda khalei hi Samuel prophet marān ana chi declare kasāna. Israelnaobing Mizpah kaho apam chili khakazip. Chiwuili Israelnaobing hi ning khangatei chila atung chili yangakha, 7 wui chi atung chili pātākha, ning ngateikhavaiwui apamna Mizpah kaji hi important sālāk kahaiya apamna. Israelnaobingna ning ngateikhavai apam. Ithumwui yurwui morei leihaira, chiwui vang eina ithum ning ngateisa. Ning khangatei chitharan, fasting kasā chitharan, seihā thukmeida kasā chitharan, athumna khayui chi samphanga. Chiwui vang eina Samuelna Israelnaobingli kahāng, kakaso chiya, Mizpah apam chili rākazipserlu kaji hi ana mahot. Kala Israelnaobingli machin khami chi ana sāi, chiwui ot chi sāi. Chithāda leimahunglaga Mizpahli Israelnaobing kazipda lei kaji kashā eina Philistinebingna, wungnaobingna matailāk eina rai rātākhavai rānganai mamān kaji atam chitharan, Israelnaobing hi ngacheelāk haowa. Athum khipāli ngakaokhala, athumwui marān chili pomikhavai ngakaowa. Ya, marān Samuel, nana Varivarāli pangshap kha pomilu da, ithumwui vang pangshap pomilu. Chiwui vang eina Samuelna Israelwui vang eina Varivarāli pangshap pokhami mang maningla, yao namangda khalei chi richikatlaga, ana phakaphayā sāda Varivarāna khuisangmi. Kala Samuelna seihā kasā chi khuisangmi. Chiwui vang eina Philistinenaobingna rai sārada athumwui Mizpah apam chili nganailāk eina rākahai chitharan, Israelnaobing chi ngacheerang eina khalei chitharan, Varivarāli ngakaohaida Varivarāna ngahānkākhami chiwui vang eina Varivarāna rai rāsākhami. Nongmeina marāsāmana, khaina kazena marāsāmana, kha kapanga khon, ithumwui shepshiwui Bible liya thunder da hāngda lei. Ithumna rikhān khangashei, kazing khangashum, chithāda pangkhailāk kahaiya akhon chieina rākhangang kajina. Philistinenaobing chi ningphung pāhao, ningshumhao, ngachee ngachamhaida yāmserhao. Israelnaobingna kharomalaga mi kachungkhali sāthatda, Bethscar kaho apam chieina tangda kharomai, mi kachungkha sāthatda. Athumna apam Bethscar kaji apam hi 16 kilometers shikha da leira da hānga. Thangkhawui shongza tangkhaiwui chikathāwui distance chi athumna yuikakhui chi rai. Chiwui vang eina Mizpah eina Zaphnathwui ngachaili Samuelna ngalung akha shunhaiya, a landmark. Ithumwui milestone, katā yākha yākha. Ithumwui ngashanwuili yangakha luithari, kala khafa akhana akhawui thari kashun chithāda, Philistine eina Israelwui thari chi Ebenezer, the arui, Mizpah eina Jeshanahwui ngachai chili shunhai, kala shunkahaiya ngalung chiwui aming chi phokkhami chi Ebenezer. Chiwui kakhalatta ngachonkhami ngalung kaji ko. Hili declaration kasāpava ngalung kashunwui kakhalatpava Varivarana ithumli hi eina tangda ngachonmiya. Hili theikhui khangasak chiva Varivara hi sāshapang shapana. Ithumva helpless khikha masākathukna. Kha Varivarana, chikathā atamli Varivarana rāngachonmi. Rai kasā hi ithumna masāmana, Varivarana rai rāsāmiya kaji masot kachikat. Kala Varivarana sāmikahai saikora china shitkasang chi mapung phākhamei. Kala china katang maningmana, hina katang maningmana, ara zatvāki kaji hili, chili foundation khuilaga, angayung sukhuilaga, shitkasang chi ngatarmeida, Varivarali nganaimeida, zatvākhavai kajiwui amachut akha sāda chi ngalung chi kashunna. Ithumwui mibingva Varivarali malaikahai chitharanva, thri shunkahai chila phurshoklaga, ngapai kahui chikathāla pao shāya. Hi Varivarali khangachee maningmana. Kha saklāk eina shunkahai hi, chi naothot naothotna pākhuikhavai, theikhuikhavai chi kahāngna. Samuel prophet li, marānli, kapikhuilu, lairik kathar hi kapisangkhuilu, lairikli kapisangkhuilu, naothotbingna pāvairanu. Chiwuivang eina ngalung hili kathei chieina athumna Varivarana kathāda athumwui vang ngararmikhala kaji hi theikhui. Ithumna Moseswui leadership atamli Egypt ngaleiwui eina shoklaga athumna Rephidim kaho apam chili vākakazip chilila rai kasāwui zangda lei. Varivarana kathāda Israelnaowui vang rai ngararmikhala kaji hi zangda leida chilila. Chili Moseswuili, Prohona kahāngpava, nawui lachei thing chi singlu, pāng khāngkālu, Israelnaobing mangacheelu, rai ngararlu. Mosesna pāng khāngkālaga Varivarali pomamanda kasā chitharan, mangā vālāk eina Israelna yui, apāng makhāngkārala khāngtā kahai chitharan, Philistine yangkashibing china athumli yuirai. Chieina ali pāng khāngkhavai, lākhavak Hurna, lākhavak Joshuana apāng khāngkā ngachonlaga zimik katun eina tangda hithāda ngachonda Israelna rai yuikakhui kaho chi samphanga. Hi mikumowui pangshap eina rai kasā maning ko. Varivarawui intervention, Varivarana pāng tharar kazang, Varivarana ngararkhamiwui chikathāwui rai kasā chili maikhayā samphang. Chiwuivang eina Mosesna chili hangphut akha sālaga chili kapisang kahai tui chi khikhala? "The Lord is my banner." Proho chiya iwui philanna. Philan kaji hi khuiya, thankhamiya, chili theingaroka. Chiwuivang eina Israelnaowui thotchan yangakha, athumli Varivarana kathāda ngasorāmikhala kaji hi, chimang maningmana, lamhāngli kazat atamli, athumli mikazā mikhamang, kashak kazā, tara mikhamang, kachot kachāngli yuikakhui, raili yuikakhui katonga hi phaninglaga, ajawui kapihaida khaleiya tuipam hi, hi eina tangda ithumli Prohona ngachonmihaira kajiwui landmark, chiwui amachut akha sāda ngalung shunna. Chi aruila phaningungchingda lei, naothot naothotna phaningungchingda lei. Aja ithumwui All Four wui hangphangā ka Golden Jubilee hiwui ithumwui ngalung aja athang masotmina shunkāmihaira, ngalung khalanmihaira. Hi ithumvang haklāk kahaiya landmark akhana. Milestone. Ithumna zatmamānkha, khuram zatkha, mile shunmamānda kazat chi hi eina tangda hangphangā, Ishi Old Folk shongza hi karam khavai haira. Zingkum 73 wui eina haophokka, arui hi 50 kateokha langhaira da shānkhuiya. Ithumna hiwui kathāda Varivarana thanrākhala kaji hi ithum mamalaipaimana. Hiwui haophokmibingli mamalaipaimana. Ithumwui co-pioneer akhamang ringda leida aya hānghaira. Tarākha ningshiya. Khangatei leisāsi kaja, ningshi hāngda khalei ithumna masotmida khalei hi athum shāra. Kha awui mahut eina akha, ana shāda, alila ningshi ithumna masotkhami chi mida lei. Aja ithumwui Old Folk wui 50 years kākahai chiwui kakhalat thiya, Varivarana ithumli hi eina tangda thanrāmihaira, hi eina tangda ngachonmihaira kajiwui landmark sāsa. Ithum phasā rinlila kashungkhamei, manglā rinlila mapung phākhamei, chikathā Old Folk ngasāhaira kaji hi arui inala hi declare sākhangaina. Ithum katongana chi wuklungli declare sāsa. Ithumwui hikathā aja Golden Jubilee hi eina tangda mayonkahaiwuili zatrākahai chi, ithumwui thuikahaiya, ithumwui ava avā, ithumwui awo ayi athumbingna Varivarali phāshoklaga, khokkha sāngasaklaga kharā chivang eina aja ithum hithāda zingkum 50 hi khokkha sāda zatrā kashapna kaji hi thei. Ara Israelnaobingna Philistineli rai kasā atam kachida rai ngasungda kharā kazat chi hi aja ithum Laoshingnaobing, aja ithumwui thot khipāli ngasungda leikhala, khina ngasungda leikhala, nali khina rai sāda leikhala? Ithumwui rai khare kachangva kazei ngahā changvei singlaga rai sāsai. Ajava rocket, ajava missile, mile 1500, mile 2000 apam hina button eina ngareolaga kapālaga rai sāngarokda lei. Chikathā rai. Kha ithumli sakkhamei rai chiva khikhala kaji hi ithumli drugs, ari arai. Rai kasāva apam akhali kasāna. Chili kathina. Drugs, ari arai kashai, zamkhor khamangbing, iram Laoshingnaobing hili makazangbing hi kala mahai. Ithumwui family kachivali, avāvanika, naongarānika, maningkha apreivanika, ari araili zangkahai, rai rāyuikahai, rai rāsākahai, kala zamkhorna rai rāsāda yuikahai, ithumli mai kashi ko chi samphangda lei. Ithumwui ngachaili chikathā mazangaranu. Ithumwui pao kashā thākha ithum Tangkhul ngaleili zakshilāk haira. Khikha makathei school li tamda khalei class 6, 7 kāhaiakha, athumli ari araina suiya. Khalem eina mishai. Mishailaga athumna chi shailaga chiwui mahao, jiakha khangayam chi theilaga, chiwui ringkaphā chi theiakha, athum eina loda katang mavaila addict sāthuihaowa kaji hi khararchan sāda lei. Kalashilāka, wukkhananglāka. Aja, ithumwui shimkhurli khipāmeina hi ngasungda leikhala? Rai okathui raili mangasungmana, mangasungmana. Kazāt kashi chili mangasungmana. Aja ithum khalattana sākakhuiya kazāt chili ithum ngasungda khaleina. Hili Israelnaobingna chikathā malung kharing khalei chitharan athum kali vākhala? Varivarali mayangkākhala? Athum Varivarali pangshap poi. Varivarawui intervention, rāthar pāng rāthar kazang chi samkaphang chitharan khayui ko chi samphanga. Aja, ithumwui Tangkhul ngalei, Vareshi haophok khareli kazanga miyur, Ithumwui kaphung kaphā hi yangakha, thingrong, wan shivar saikora hi tuteklaga, kani lui khavā, poppy, ganja lui khavā, ara chili pangkhamei, kani lui khavā. Hi ithumli rai rātāda khaleina. Ithumna globalization hiwui concept eina yangakha, mai, na ringshina haoda paisa samphangkhavai kasāna. Kha globalization chiwui concept eina yangakha, namang kharing maningmana okathui hili, namang vang maphaningpaimara. Ithum hi interconnect sāya. Akha eina akha ngasunroklaga kharinga mirinna. Chivang eina nana zakkashi kasā chitharan, yarui saikora chili zakkashi hi shokngasaka. Nana khamathā kasā chitharan, yarui saikora chili ringphāngasaka. Ithum ngalonlaga kharinga mina. Chivang eina aja ithumwui ngaleili rai rāsākahaiya chi, kahaka rai rākasā hi, poppy lui khavā, kani lui kasā, hiwui rai hi. Hi katonga yangakha, ithum nongmeina mathimara, kha ari arai eina, kani eina, zamkhor eina, ithum asā khalatta sāthatlaga, china kathi chungmeira. Aruihon ithumwui thotli pharākhare avāvana mathirila, khivang eina naongarā pangshap leilāk kahaiya yarokhok, yaronnao hi ngalānaona thirikhala, question sāpailāka. Hi ithum All-Four hili mashokkhavai aja ina nathumli kasarngaiya. Na khalattana sāthatkhavai chi masālu. Varivarali yangkālu, nana khangachee chitharan, Israelnaobingna khangachee chitharan, Varivarali yangkāda khangasung chitharan nana yuira. Athumna ning khangatei, kala athumna athumwui morei hāngkaphat, fasting kasā, seihā kasā, hina yuikakhuina. Ishi All-Four wui mibing hinala seihā kasāli khalupam mi kachungkha leida leira. Matailāk eina seihā kasā hi ina yangakha, avangarāna kathukmeida sāda lei. Ithumna Saint Augustine wui ava Monica, weeping mother dala theingaroka. Anao mayara Augustine vang, agahar vang, Varivarali khuisangkhavai ngacheikhavai kasā hili 17 years hi seihā sārai. Varivarana ngahānkāda yuikakhui samphanga, anao mayara phaolāk kahaiya theologian sāya, phaolāk kahai philosopher sāya, writer sāya, kala bishop la sāya. Arui ngathor ana kapikahaiya tui chila ithum phaningungsa. Chi kapihaida lei. Kala ithumli khangatei apong akha chiya khikhala jiakha rai kasā hi, okathuiwui reikasang chivang eina internet communication, kala ithumli AI, artificial intelligence, hi katonga rāda khalei hi, ithumli rai kharā kathā kho, hi ningserki kajina. Mai mashunga. Okathuina semshokda khalei hi, khamathā sākhavai, information katonga samphangkhavai, solution khuirākhavai, chi sākashoklāka. Shinglāk eina kasingbing hi, katamnao ranu, khararnao ranu, information khuilaga ithum theikakhui, khangahānli zangkapai, chikathāwui akapna. Kha hi ithumna misuse sāhaiakha, hili kuhaiakha, ithum atam shimānda lei, ithumli health, mental health li, health, kuingatokwui chili sāzada lei. China kuingatokli occupied sākahai chitharan, naongarābing saikora hi, china munghaida athum okathuili khi shokda leikhala kaji matheiluimara. Athum depression leiya, athumna yaruili mazangngailuimana. amang eina isolate sālaga pamngai. Hiwui makaphā leiko, chieina ava avā, ithum saikora hi machukkhavai apong akhana. Chivang eina, hikathā akap kharā chitharan, ithumli khangasung kharā hi, ithumbingla seihā kasā, Varivarali kapo, Varivarawui pangshap eina khangasung maningakha, mararmana kaji hi, Israelnaobingli, Israelnaobingna Varivarali ngakaolaga khangasung, Varivarana ngasungkhami chi ithum phaningungsa. Ithumna kachot chitharan, ithum khikha masākathuk chitharan, Varivarawui pangshap chi samphanga. Paulna kahāng tuina. Ithum aja All Four wui khokkha sāda khalei hi kayākha ringkaphā khala. Mi kachungkha hi masamphangla thihaira. Aja ithum hikathā ringkaphā Golden Jubilee samphangda khalei mibing hi aja Varivarali masotmingayimala. Israelnaobingwui shongzali event kachiva, athumwui kasā kachiva, vākhangasam kachivali, Varivarali masotmi, Varivarali phaphayāda masotmi mamānlaga kazat, Varivarawui ningkhami oko phungmamānlaga Varivarali rida zatngasak papam. Ithumna the fall of the wall of the Jericho. Ithumwui chi kathāda chitākhala kaji chi, chila Varivarawui pangshap eina chitāi. Ithumwui traditional wui weapon, kazei ngahā, rai, sigui gari, khikha masingmana. Kha Varivarali pangshap polaga tala shini, athumwui pamon shinina khonglaga, kuimareida zimiksho shini thang Jericho konung chi kuilaga, athumna akhon chi panglāk eina khavao, athumwui oko china rida zatlaga, chili shurlaga kazat. Varivarana rāngasomida, chirikha chetlāk eina sākahai, chuilāk kahai phākho, chetlāk kahaiya gate sāsangkahai saikora chitālaga athumna konung chi kukhui samphanga kaji hi athumwui landmark chila landmark akhana. Hi Varivarana ngararmiya. Ithum Laoshingwui kasak kharā chitharan, nana khipāli chihāmkhala, nawui kathemli chihāmla, mili chihāmla, nawui sinā lupā lanli chihāmla, chili chihāmsākha, aja ithumwui All Four wui topic zangda khalei, Prohona ithumli hi eina tangda ngachonrāhaira kaji hi mungshokmana. Kha nawui chihānkhavai Varivarali yanglaga, yuikashi yangkashi chili ngasungda leiakha, kasak saikora chili ngasungda leiakha, Varivarana nali ngasomilākra, Varivarana ithum saikorali ngasomilākra kaji hi hāngngaiya. Ithum hi eina ngasoda khukhese kaji hi mangā ithumwui meaning leilāk kahai ko. Chayang eina leida khalei chi, khokkha sākhuikhavai. Atang 30 villages li pamda lei, da hāngda lei ayāwui eina. Khokkha sākhuiluikhavai kajiwui ringkaphā, India wui former Prime Minister Jawaharlal Nehru, kala Mahatma Gandhi, athumna hāngkahai, unity in diversity. Ngatei ngatei, yurjat ngateitei, tuilā ngateitei, azak ngateitei, ngashan ngateitei sālala, chiwui khokkha kasāwui ringkaphā chi, chi motto sāya. Ithumwui khukhese kaji hila, chi papamei apam ngateiteida, khu ngateiteida somsai, ichila, ithumwui spirit, ithumwui ning pava, khokkha kasāwui ringkaphā chi ithumna samphangda lei. Chiwui ringkaphā ithumna chiwui samphangda lei. Hili Martin Luther King Junior na hāngkahai quotation chila phaningungsa. We must learn to live together as brother and sisters, or we will all die together as fools. Ithum khokkha sāda ringrumkhavai hi ithum tamkhuisa, hotnāsa. Chi maningakha, ithum saikora mangkhama mi ngasālaga thirumra. Hi ithumli machukkhavai haklāk kahaiya quotation akhana. Aja ithum Laoshingnaobinglila, ithum kathāda khokkha sāda ringrumsikhala kaji hili mamachukakha, aja ithum All Four wui committee bingna chi mamachukkha, chithāda mathānkha, ithum mangkhama mi thāda thirumsera. Aja All Four wui kathānabing, thuikahaiya chili President thuimamanda shini zangda lei. Athumwui thānmamanda ajawui kachishat hi hina thānda khaleina. Hi khokkha kasāwui hili theme sālaga, motto sālaga, athang Israelnaobingwui phirān, Prohona iwui phirānna kaji tākamaina. China thānlaga zatda khalei. Athumwui ningkhami oko eina thānlaga kazat tākamaina, khukhese kajina thānlaga zatrāchumda khaleina. Hi kayākha ringkaphā khala. Aja ithumwui phungda khalei committee bingwui kala All Four wui kathānabing, ithumwui sacrifice sāda khalei, athumna chikatlaga ot sāda khalei saikora hi young generation, ithumwui next thot chiwui vang, ithum hi aja sacrifice sālaga ot pānglaga sāda khaleina. Ithumwui AJP Abdul Kalam, ithumwui former president sākasā, India wui scientist sākasā, ana hāngkahai thāda, "Let us sacrifice our today so that our children can have a better tomorrow." Aja ithumbingna chikatlaga ot sāsa, khiwuivang khala jiakha, ithumwui thuirāda khalei naotunbing hiwui vang, akhama vang, khamathā chi shokkhavai vang chi ithum aja sacrifice sāsa, ithum hotnāsa. Ningshilāka, ithumwui All Four wui phungva phungvā kharewui eina sacrifice sāshumlaga aja Golden Jubilee mayonkhuilaga sāda khalei. Aja nathum saikorana sacrifice sāda, tuntun shanshanda ot sāmida khalei saikora hi ithumwui vang maningmana, kha ithumwui shokrāda khalei naotun, naothot, akhama, mathākhamei, kashungkhamei, leiyākhamei, chiwui mirin chili zangshapkhavai kaji vang ithum aja avāva zangda sacrifice sālaga okthuida khaleina. Saikora, member saikora, ithumwui ning hili haida, aja ithumna sakchanglāk eina sacrifice sālaga sāda khalei khalem maningmakho. Akhama, naongarā, ithumwui naothotli mathākhamei, mirin kashungkhamei chi samphangkhavai vang kasā kho. Chiwui vang eina aja ngalungshun kahaiya hi eina tangda ithumli Varivarana thānrāhaira. Ara mangā khuiki kaji hina shitkasangwui foundation khuilaga, angayung sukhuilaga, flag chi khanglaga mangā shong muivāsa kaji hi hānglaga arui ngathorwui iwui hāngkhangai tui chi tanghaowa, ningshilāk haira. Ningshilāk haira ajawui speaker li. Aman saklāk kahai message ithum saikorali deliver rāsāmikahai chiwui vang. Hina ngasoda aja program hili sharuk ngatei ngateida khuimikahai nathum saikorali latluida ningshilāk haira kaji hi hāngngaida lei. Arui ngathor hithāda shirting eina rākazipkahai hithāda ngashunwui program lila ithum saikora rākazipluisa, ngashunwui program ina yaruili kasā eina hithāda chitheimige. Atamna 10:30 to 3 PM. Arrival of the chief guest, 10:40 AM. Opening prayer, Khuirila Pamreiphi Soro, President Shanao Long. Presentation, Alpho. Choreography, Loshing Katamnao Long. Release of history, Khuira Soreipam Ningshen. Speech from the chief guest, opening of cultural and sports program, chief guest, iwui chief guest, cultural wui chief guest sāmiki kajina Brigadier Joyful Bokong, MM, Commander, Moba Brigade, Naga Army. Declaration of winner, volleyball match and prize distribution. Closing prayer, Khuiru RK Shimthar, VA Thongrei. Information li ngashun cultural program sāki jihaokida, hili yarui saikorana ngashanwui sari sāmiserlaga rāranu, rāmiranu, kala cultural program kuphailaga sports item li volleyball langrihaora, chiwui vang eina sports secretary kala hiwui in charge binglila khangarān sāmiranu kaji hi phaningngasakdalei. Ara ithumna khangachang khuirāpai khavai closing hymn li KKL number 132 kala closing prayer li Khuiru Wungnaoshang Ningshen, Headman South Loshing na hāngmiranu. Saikorana nganingkāda program kasingbingna number 3, KKL number 132 hi nganingkāda ithum saikora sāngarumsa. Seihā sāsa. Alpho kala Laoshing miyurwui vang ningkashila kala masot mingayilāk kahaiya ithum saikorawui kasā Akhava Ishāvā Vare Proho, namingli aruila masot miluishitdalei Proho Avā. Avā, Laoshing apam hiwui eina Avā, Laoshing miyur apam kachungkhali ngayaoda, okthuida, pānda khalei hi, Avā hi theilaga hi shālaga Proho Avā, namingli ningshishihaira Proho Avā. Laoshing miyurwui kashap themthangkhamei kakashung vang maningmana hi. Proho thāda nawui leishi khami, nawui lumasham khami, nawui sokhami lāka kaji hi shānkhuidalei Proho Avā. Avā aja zimiksho Proho Avā, Laoshing miyurna apam kateiteida okthuikahaiwui lungli Avā, ithum khokha yangkha sāmeikhavai, kala reikasangwui lungli, khokha kasāwui lungli katomroklaga Avā, namingli masot chikatngarumkhavai da zingkum 50 kakashung Golden Jubilee hi program semlaga kakazip samphangda, nali masot mingarumda, Avā hikathā zimiksho atam samphanghaowa da Avā, Hivangla kachungkha ningshida lei Proho Avā. Ringvāki kaji mirin mangā shongla Avā, ithum atam kachida Avā, apam ngateiteida okthuihailala, atam kachida, apam kachida ithum akha eina akha katom ngarokda khokkha sāda okthuingarumki, ithumwui tungli leikashi kala khokkha kasā chi sangmilu da Avā, chivangla seihā sāda uni. Proho arui ngathor kazip hi Proho nana rāhaopomida, nawui zangkhami nawui ngasomi eina Avā, katek kakai maleilākla Avā, chingri eina kupsanghaira Avā, ningshihaira. Proho arui ithum service hi kuphaoda ara ngathorva hiwui eina ngathanhaora ithum. Avā ithumli chihomida Avā ngashun pung chāruida, nana thanmi nganaomi lushilu da Avā, akhamang chi Nazareth Jesu Khrista ming singda Avā nali seihā sāda poni. Jishu ming sing eina atam chida chingri kahai kayui ngasāchingranu. Amen.